Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E mate e dua na tagane yabaki 34, ka dua e curu bibi tu ena valenibula mai Nadi, ena nodrau mai coqa mai Malolo e Nadi. E rau a coqa e dua na lori e 10 na tani ena motoka ka rau vodoka tiko. Tukuna na gusu ni vosa ni tabacakacaka ni ovisa o Atunaisa Sokomuri, ni tagane ka mai mate oqo e a draiva ni motoka vakaitaukei. E sa tiko e dua na ivola ka umani kina na nodra veiqaravi na presiding officer ena veidigidigi ena vula o Seviteba. Na veika oqo e umani ira na 20 na vakailesilesi ka ra cakacaka ena nodra vakarautaki na vakailesilesi ka ra na vakaitavi ena veidigidigi. E rauta ni 60 na vakailesilesi era na veivakavulici ka ra mai vakarautaka tale e 4000 na ivakailesilesi. Oqo e tiki ni veivuke ni European Union ka toka na kena vakailavotaki na cakacaka oqo ena 2 na milioni na dola. E sega ni mai toso vinaka tiko na bisinisi ena kena mai tekivu na musudovu mai Seaqaqa e Vanua Levu. E dau bulabula na bisinisi mai Seaqaqa ena vuku ni musudovu, ia mai sega ni toso vinaka ena yabaki oqo. Era vakaraitaka na daunibisinisi ni drakidrakita na bula vakailavo ena kena voli dredre na nodra ivoli. Ki na qito, ena fainala levu ni FIFA World Cup, e mai qaqa na timi ni Jamani vei na timi ni Argentina ena kai 1-0. Mai taura o Jamani na bilo levu ni FIFA World Cup, ia mai karua o Argentina ena itutu ni qito soka ena vuravura, ka mai tara tale ga o Lionel Messi na Golden Ball ena Best Player of the Tournament.